Hello, my lovely YouTube family. I thank each and every one of you for your support. I thank you for subscribing to my channel. Please do well. If you have not subscribed to my channel yet, subscribe, share this video, and also comment what you think I have to do or what you want to know in Ewe language. I will be so glad to teach you. Today we will be looking at some proverbs in Ewe. Medo wezɔ nɔ nɔvi vevi toɖola. Meda akpe na mi ɖe miaƒe kpekpeɖeŋu ta. Mi amewo katã ne subscribe ɖe nye YouTube channel kple mi amewo katã ne le nye videowo mam akpe na mi. Mawu ne yra mi. Egbea míalé ŋku ɖe eŋe lododo aɖewo ŋuti eye lododo gbãtɔ si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye adɔ medzia vi tsɔna na kabli o. Adɔ medzia vi tsɔna na kabli o. Eye lododo evelia, adzoe dze ɖe xa dzi menya ƒona na xatɔ o. Adzoe dze ɖe xa dzi menya ƒona na xatɔ o. Eye lododo etɔ̃lia, adzoe dze ɖe klo dzi mewɔa naneke na klo o. Adzoe dze ɖe klo dzi mewɔa naneke na klo o. Eye lododo enelia, afi mekpɔa dadi ƒe golo me o. Afi mekpɔa dadi ƒe golo me o. Lododo atɔ̃lia, alẽgbɔnya metsɔa gbɔ̃ gbɔ o. Alẽgbɔnya metsɔa gbɔ̃ gbɔ o. Lododo adelia, ame dahe meɖua kpe o. Ame dahe meɖua kpe o. Lododo adrelia, amedzro mekua dulã o. Amedzro mekua dulã o. Eye lododo enyilia, atigawo nue wotia ka anyi ɖo alo atigawo nue wotsia anyi ɖo. Atigawo nue wotsia anyi ɖo. Lododo asiekelia, bototi megbea yameƒoƒo o. Bototi megbea yameƒoƒo o. Lododo ewolia, bibie menɔa anyi woɖua gbogbo o. Bibia menɔa anyi woɖua gbogbo o alo nubibi menɔa anyi woɖua nu gbogbo o. Lododo wuiɖekɛlia, blitsiku metsia ahadzako o. Blitsiku metsia ahadza o. Lododo wuievelia, butu meɖua ga o. Butu meɖua ga o. Lododo wuietɔ̃lia, dɔ mewua ame wòɖua nu kple alɔ eve o alo dɔ mewua ame woɖua nu kple alɔ eve o. Dɔ mewua ame woɖua nu kple alɔ eve o. Eye lododo wuienelia, dɔwuitɔ ƒe akpletsi mefiana kaba o. Dɔwuitɔ ƒe akpletsi mefiana kaba o. Lododo wuiatɔ̃lia si nenye mamlɛtɔ le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ mea eyae nye fiaɖaɖae mua logoti. Fiaɖaɖae mua logoti. Meda akpe na wò. Esiae nye nusɔsrɔ̃ atɔ̃lia le nyagbe tutuɖo alo adagana ƒe wɔna dzi. Meɖe kuku na subscribe eye nàma videoa kple ame geɖewo eye teƒe sia le nye kpɔm tso la, ŋlɔe ɖe comment section na be manya teƒe ya nye kpɔm tso. Akpe na wò.